Hola, ¿cómo están? Bueno, bienvenido a un nuevo video de Android y Windows. Bueno, en estos momentos vamos a hacer un video un poquito largo porque le voy a enseñar a hacer una caja de sonido con efectos de sonido. Bueno, ¿cómo esas cajas? Dice. Bueno, acá tenemos la caja acá. Bueno, acá tenemos ya el proyecto ahí avanzado, pero lo vamos a enseñar desde cero. Bueno, esto es lo que es efecto, como efecto de sonido, como así efectos. Bueno, lo vamos a hacer con este buen programa. Bueno, lo vamos a hacer paso a paso desde el inicio, desde cero, para que ustedes lo hagan y se descarguen el programa. Ahí en el canal lo tengo. Bueno, lo que vamos a hacer es lo siguiente. Vamos a conseguir todos esos efectos. Lo voy a dejar en la descripción del video, los botones, todo eso. Bueno, lo que vamos a hacer es lo siguiente: un archivo nuevo. Bueno, empecemos con el video ahorita. Bueno, una vez ya estando aquí en el programa, nos vamos donde dice, vamos a cerrar y vamos a abrir el programa que es Autoplay Studio. Esperamos a que abra. Bueno, acá le damos en un nuevo proyecto. Acá nos vamos un proyecto en blanco. Bueno, acá le damos, escribimos aquí nombre del proyecto. Pondré caja. Bueno, acá lo que vamos a hacer es lo siguiente: buscar una imagen acá y le vamos a dar en propiedades. Acá le damos ajuste personal, vamos, dice imagen, buscamos la imagen y acá tengo la imagen que puse en el proyecto. Bueno, acá vamos a hacerle un corte a la imagen. Le vamos a dar unas medidas. Vamos a dejar de 500. Ahí está bien. Ahora lo que tenemos que hacer es buscar una máscara. Vamos en ajuste, proyecto, ajuste y máscara personal. Buscamos una máscara personal. Acá te trae una máscara personal por efecto. Vamos a escoger, como es un cuadrito, coger esta y le damos en aceptar. Como ven, ahora vamos a agregar los botones. Aquí puedes agregar cualquier botón, el que te guste más.
para que salgan todos los botones que haya instalado, le va a mostrar todos los archivos. Esperamos que abra. Bueno, acá tenemos este. Bueno, solo lo arrastramos, lo ingresamos acá para duplicar los botones, para no estar buscando los botones. Solo le damos control D. Bueno, acá arrastramos y los agregamos acá. Bueno, acá vamos a seguimos colocando botones. Bueno, acá agregamos más, acá más y otro acá. Bueno, acá vamos a borrar porque tenemos muchos. Bueno, acá para agregar las letras vamos a seleccionar cada uno y agregar el sonido. Lo que vamos a hacer es irlo a acá donde dice clic, le damos personal y le damos en buscar. Acá buscamos los efectos que tenemos, como decir ese, aquí le ponemos el nombre. Bueno, acá para que no suene, acá como ven, vamos a probarlo. Bueno, para que no le hagan así, para que no suenen así, vamos a irlo desactivando. Bueno, seguimos con el proyecto. Bueno, acá agregamos, vamos a atributos, acá dice clic, le damos personal, buscamos otro sonido y agregamos. Y así sucesivamente todo lo vamos a ir agregando. Bueno, acá para componer la letra, acá vamos a ir aquí, le damos doble clic y le damos en ajuste, le damos en fuente. Acá buscamos negrita, le damos en 12. Acá le damos a aceptar. Bueno, acá para que vaya un poco para abajo. Acá ya, para que vaya un poco para abajo, vamos a irlo acá donde dice ponerle 2. Uno más. Ahí está. Y así se le pueden poner a las otras. Vamos a ir a esta otra. Vamos a ajuste, fuente y le damos en 12.
y acá le damos en aceptar. Como ven, acá está. Vamos a poner negrita, que se mire mejor. Bueno, que acá le vamos a agregar otro atributo donde dice acá clic, donde dice resaltar le damos en ninguno, le damos donde dice clic personal. Acá agregamos otro, acá le ponemos vamos a ir ahí poniendo las letritas. Ya, y así sucesivamente vamos a ir agregando las músicas. Ya lo que es un reproductor, ya para que reproduzca música, ahí serían con unos códigos. Ahí le estaré dejando otro video, haciendo otro video para que haga un reproductor de música y de video, para que reproduzca su video, su música. Bueno, solo tienen que mantenerse suscrito al canal. Bueno, también se puede crear un programa que lleve efecto de sonido y el reproductor de música y video, pero ahorita solo estamos haciendo una caja musical con efecto. Bueno, acá vamos a agregar otro sonido. Bueno, para que agregar lo que es el reloj que tiene el otro, le dejaré un pack ahí de reloj y de banner. Bueno, para que lo agregue. Bueno, acá para poner los banners o el reloj tenemos que ir acá donde está la F de acá de Flash Player. Bueno, acá vamos a agregar el reloj que ya habíamos agregado. También pueden descargarlo de la página que le dejaré en la descripción. Bueno, le voy a enseñar cómo descargarlos y cómo crearlos en otro video. Bueno, acá damos acá otro de Flash. Bueno, sigamos agregando los efectos. Acá dice resaltar, ninguno, clic personal. Bueno, aquí vamos a mostrar todo para que salgan todos los. Bueno, acá vamos a hacer lo siguiente. Bueno, vamos a seguir lo mismo, haciendo lo mismo, agregando los efectos. Aquí le puede cambiar el color a las letras. Normal es el color que le pongo acá, pero si
tú quieres cambiarlo, lo cambia. Bueno, acá vamos a ir a atributo y personal. Le vamos a buscar y le vamos a mostrar todo. Dijeron reggae. Bueno, acá le damos en escribir el nombre. Acá le damos en fuente negrita. Bueno, acá le vamos a cambiar el tamaño de fuente porque está muy grande. Le damos en 12. Ya. Bueno, acá vamos a pausar el video para que vean que ya solo lo quedan 3 y el resto es lo más sencillo. Bueno, como ven acá ya tengo todos los efectos ya instalado. Bueno, lo que tenemos que hacer es lo siguiente. Bueno, si tú quieres agregar tu cuenta de Facebook, tu cuenta de YouTube, lo que tenemos que hacer es lo siguiente: agregar un botón que es de redes sociales. Bueno, acá los buscamos. Bueno, hay que agregarle un botón para que el programa lo cierres una vez que lo quieras cerrar. Bueno, acá un botoncito que se lo vamos a dejar por acá. Acá se lo vamos a poner. Bueno, que le vamos a hacer este botoncito para que dé la función de cerrar. Lo que tenemos que hacer es lo siguiente: damos donde dice acción rápida, acá donde dice exit close y le damos en aceptar. Ya listo. Bueno, lo que vamos a hacer es lo siguiente: poner las redes sociales acá para que un clic ya entren a tu página. Vamos a hacerlo más pequeño. Y lo agregamos acá. Bueno, acá para que este botón al darle clic te tire la página, vamos a hacer lo siguiente: vamos a ir donde dice acción rápida, acá donde dice view website. Bueno, acá borramos esta y vamos a nuestra página. Acá copiar y le damos pegar con control V.
Vamos a aceptar. Bueno, la vamos a poner en YouTube. Acá le damos más pequeño, más pequeñito, y se lo dejamos ahí. Borramos de texto y acá un poquito más anchito. Ahí. Bueno, vamos a agregarles la acción rápida acá, y borramos esta y nos vamos a nuestro canal. Bueno, ¿qué es lo que tenemos que hacer para que nuestro programa, nuestra caja de sonido, se ejecute una vez que la abramos? Bueno, lo que tenemos que hacer es lo siguiente. Vamos acá, vamos a probarla primero. Si el programa te lo tira de un solo, eso significa que está bien. Bueno, acá nos vamos, acá abrimos la página. Como ven, acá se está abriendo. Muy bien. Ahora lo que tenemos que hacer es la de YouTube. Bueno, como vieron, está. Pero lo que estoy viendo acá es que está engañosa. Bueno, para cerrarla, a ver. Movible. Bueno, vamos a cerrar. Bueno, acá para guardarla y ejecutarla, vamos acá a guardar como, acá, y le damos guardar, aceptar, para ya hacerle cambios, todo eso. Ya para allá que quede el programa ejecutable, damos en el de disco, damos aquí continuar, aceptar, damos acá acá en el tercero, web email ejecutable, damos en siguiente, acá para que bueno, una vez que la abra, que te salga esto. Bueno, le damos aquí en Will y se está creando, ya se está creando, esperamos, acá le damos cerrar. Bueno, como ven, acá tenemos la aplicación ejecutable. Le damos a abrir. Damos a cerrar. Si le queremos cambiar este icono,
acá le pongo poner otro icono. Lo que vamos a hacer es lo siguiente. Le dice proyecto, ajuste, acá le damos icono personal, le damos buscar, acá te dejaré algunos iconos ahí en un paquete para que te lo descargue. Bueno, aquí le vamos a agregar un icono que sea relacionado a la música. Vamos a agregar vamos a aceptar para que ya quede de nuevo. Vamos a aceptar nuevo. Acá le vamos a agregar número 3, porque ya está ese. Como ven, aquí tenemos ya el icono. Lo vamos a eliminar. Ya aquí te sale el icono cuando lo abrís. Acá tengo otro. Bueno, eso sería todo y gracias por ver el video. Será hasta la próxima en otro video de cómo crear un reproductor de video y de música. Bueno, si te sirvió el video, no olvides suscribirte. Será hasta la próxima.